A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang aengx jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem camv norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Naaiv se doix jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh nyei yietc zungv. Naaiv caangx yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung se maaih camv nyungc nyei, mv zeiz daan Janx-Taiv deic-bung orqc, yie mbuo yiem naaiv ga'hlen nitv Janx-Taiv nyei norm guoqv mbuo heuc ພະມ້າ fai Burma naaiv orqc. Ninh mbuo nyei deic-bung se kouv nyei, maaih hungh jaa benx janx-baeng cuotv daaih gunv ninh mbuo nyei deic-bung hoic zuqc baeqc fingx. Liuz naaiv baeqc fingx yaac kouv ga'naanh zuqc biaux weic zuqc maaih mborqv jaax nyei jauv, maaih ndau wuov mv a'hneiv nyei jauv orqc, cingx daaih bun ziex dauh oix zuqc guangc maengc. Mbuo buatc naaiv baamh gen za'gengh hnangv Ziouv Yesu gorngv taux maiv lauh oix setv mueiz orqc. Oix setv mueiz nyei hnoi oix taux za'gengh maaih baengc nyei jauv, maaih mborqv jaax nyei jauv fai maaih ngorc hnaangx, maaih yietc zungv ziex nyungc orqv nyei jauv cuotv daaih. Za'gengh bun mbuo oix zuqc hnamv taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac, hnamv taux Ging-Sou nyei waac, cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, cingx daaih bun mbuo maaih lamh kaux. Weic naaiv fih hnangv nyei mbuo, dongh mbuo hiuv nor, mbuo mv maaih Iu-Mienh yiem naaic norm deic-bung orqc. Mv baac gorngv mbuo hiuv duqv nyei ganh fingx dongh sienx Ziouv nyei yaac maaih, buatc ninh mbuo za'gengh kouv nyei orqc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yaac daux gaux weic ninh mbuo, tov Tin-Hungh tengx bun ninh mbuo haih za'gengh haih jiex duqv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, doix jienv leiz-baaix hmz nzuonx daaih buangh caux yie oc, yie Jiem En orqc. Yiem naaiv dienx taaih doix jienv leiz-baaix hmz maaih qangx caux mbuo taan Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc yie ganh nyei nza'hmien buonc yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou za'gengh tengx duqv yie camv nyei orqc. Liuz naaiv haaix zanc yie ganh mbenc Ging-Sou nyei ziangh hoc yie ganh yaac za'gengh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv, yaac longc ziangh hoc mbenc camv nyei cingx daaih haih taan yiem naaiv dienx taaih. Yie ganh yaac daux gaux jienv gorngv, se gorngv yie taan Ging-Sou nyei ziangh hoc yaac oix bun joux-joux waac fai dongh taan cuotv daaih za'gengh haih tengx duqv mbuo mienh muoz-doic orqc. Mv gunv ndau wuov mienh muoz-doic yiem haaix norm deic-bung hiuv duqv meih mbuo za'gengh hnamv haic Tin-Hungh liuz, yaac za'gengh hiuv meih mbuo guangc jienv ziangh hoc muangx dienx taaih yaac guangc jienv ziangh hoc ndau wuov doqc Ging-Sou lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se orn duqv yie nyei hnyouv yaac jangx taux yietc zungv haiz gorngv camv dauh nyei dongh muangx naaiv dienx taaih. Liuz maaih camv dauh daaih mbuox yie gorngv laengz zingh fin-saeng dongh taan Ging-Sou yaac tengx porv mengh Ging-Sou bun mengh baeqc yaac bieqc hnyouv camv faaux. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Yie yaac fih hnangv nyei oix laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh a'hneiv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv orn duqv yie nyei hnyouv yaac orn duqv ndau wuov dienx taaih zoux gong nyei mienh muoz-doic yietc zungv fih hnangv nyei orqc. Se gorngv haaix nyungc haih tengx duqv laanh, haaix nyungc haih ndau wuov zoux daaih bun mbuo haih jorm hnyouv faaux hnamv Tin-Hungh yaac zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv, longx nyei jauv, yaac lomh nzoih a'hneiv, yaac lomh nzoih caux jienv ceng Tin-Hungh. Liuz nor, ih hnoi yaac fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo doix jienv naaiv caamx yie oix dorh mbuo daaih mangc taux da'yietv Ko^lin^to orqc, weic zuqc naaiv buonv Ging-Sou za'gengh maaih lamh longc haic weic yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie hiuv duqv gorngv taux jiu-baang nyei jauv fai hiuv taux ndau wuov hnangv haaix nor haih ceix mienh, hnangv haaix nor haih tengx jiu-baang fai dorh jiu-baang. Mbuo hnamv taux da'yietv Ko^lin^to benx yietc buonv sou dongh lengc jeiv fiev taux jiu-baang nyei jauv. Liuz jiex daaih mbuo duqv gorngv taux jiu-baang se Tin-Hungh nyei, mv zeiz haaix dauh nyei orqc. Mv baac Ko^lin^to naaiv norm jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv baac Tin-Hungh longc Baulo liepc daaih. Weic naaiv maaih camv nyungc nyei dongh yiem naaic Baulo fiev da'yietv Ko^lin^to cingx daaih bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor longc Ging-Sou nyei waac tengx dorh jiu-baang liuz tengx mbenc jiu-baang nyei jauv, mbenc jiu-baang nyei sic, cingx daaih bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo daaih taux da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'feix mingh taux da'juov yiemc orqc. Oix bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc liuz hitv dangh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv daaih koi Ging-Sou caux jienv lomh nzoih doqc. Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'feix yiemc mingh taux da'juov yiemc orqc. Ging-Sou gorngv, Yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo, Weic zuqc meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih. Yiem meih mbuo gorngv nyei yietc zungv waac caux meih mbuo maaih nyei yietc zungv wuonh zaang, yie mbuo tengx Giduc zoux zorng-zengx wuov deix waac liepc wuonv yiem meih mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv meih mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo maiv caa Singx Lingh ceix bun nyei yietc nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc daanh. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en camv haic bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi yie mbuo yiem jienv naaiv, maiv gunv zoux gong yiem haaix, mingh ndeic, fai yiem haaix norm deic-bung, Ziouv aac, yie mbuo koi hnyouv, koi m'normh weic muangx Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh ganh longc yaac dorh bun yie zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem Singx Lingh daaih. Mv zeiz yiem ganh nyei nzuih hnangv, mv baac yiem Tin-Hungh gunv jienv yie nyei nzuih, taan cuotv daaih, zunh cuotv daaih benx Ging-Sou nyei waac, benx Ziouv nyei waac weic bun muangx nyei mienh ninh mbuo za'gengh duqv zipv Ziouv nyei fuqv, ei jienv Ging-Sou ceix fuqv bun njiec taux dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh gunv jienv yaac dorh joux-joux waac, benx dongh Tin-Hungh nzaaux nzengc daaih benx cing-nzengc nyei waac bieqc taux mienh muoz-doic nyei hnyouv yaac za'gengh haih mingh yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh sienx fim haih henv faaux yaac bun ninh mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih oc. Naaiv se Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo yiem naaiv duqv maaih qangx caux jienv hlo faaux hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo za'gengh a'hneiv yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gengh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv oc. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh bun mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac za'gengh aqc nyei. Mv baac se tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'feix yiemc mingh taux da'juov yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux Ziouv Yesu bun mbuo duqv fuqv oc. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc ei jienv nor hoc-dauh nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu ceix fuqv bun mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv nyei fuqv, mbuo Giduc Mienh jiu-baang yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, dongh ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu benx Giduc nyei mienh, gapv zunv zoux leiz-baaix, gapv zunv yiem Ko^lin^to Zingh wuov norm jiu-baang nyei mienh. Ninh mbuo se dongh zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv taux Ging-Sou nyei waac, mv zeiz daan weic Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang hnangv. Maiv yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux dongh mbuo zoux Giduc Mienh fai dongh benx Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo se dongh Tin-Hungh ceix fuqv nyei mienh, dongh Ziouv Yesu bun mbuo duqv fuqv nyei mienh. Zeiz nyei fai, hnamv nyei mienh muoz-doic? Meih sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh oix hnangv haaix nor zoux? Weic naaiv meih caux yie dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Baulo sai-diex ninh longc naaiv yiemc Ging-Sou lengc jeiv njaaux taux Giduc Mienh fai sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem jiu-baang, Ko^lin^to jiu-baang, gorngv dongh sienx liuz Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Da'yietv longc jienv nyei se laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc hoqc hiuv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv haaix nor laengz zingh? Se da'yietv weic jiu-baang, weic jiu-baang fai weic sienx Yesu nyei mienh laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc yiem da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc oc, da'feix yiemc ninh ziouc gorngv, Yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zeiz nyei Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic, maaih mienh ceng-hlo, maaih doix-dekc, maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Mv baac yiem ninh nyei nza'hmien buonc ninh buatc naaiv norm jiu-baang se dongh maaih lamh hnamv nyei jiu-baang, haih laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, haih laengz zingh weic zuqc Giduc Mienh yiem Ko^lin^to jiu-baang wuov deix mienh. Weic haaix diuc hnangv haaix nor haih laengz zingh Tin-Hungh duqv? Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo. Weic haaix diuc laengz zingh Tin-Hungh? Weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv ceix en bun naaiv deix mienh. Ninh zanc-zanc haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh njoux naaiv deix Giduc Mienh yiem naaic Ko^lin^to Zingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbuo nyei ziangh maengc meih haih laengz zingh Tin-Hungh weic jiu-baang nyei mienh duqv nyei fai? Se gorngv mbuo zoux fin-saeng, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic jiu-baang doic nyei mienh nyei fai oc? Fai se gorngv mbuo benx jiu-baang doic, mbuo haih laengz zingh fin-saeng dongh Tin-Hungh longc yaac dorh mbuo yiem jiu-baang duqv nyei fai? Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic dongh caux jienv sienx Yesu nyei mienh juangc jiu-baang nyei mienh duqv nyei fai? Baulo duqv jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang, maiv gunv ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh maiv duqv yiem wuov Ko^lin^to jiu-baang weic zuqc ninh mingh zunh kuv fienx gamh norm dorngx. Mv baac ninh maiv haih la'kuqv taux naaiv norm jiu-baang. Ninh haaix zanc hnamv taux naaiv norm jiu-baang yaac maaih ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh duqv. Weic zuqc naaiv ninh gorngv, Yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bun cing gorngv ninh nyei hnyouv ninh maaih lamh hnamv taux naaiv norm jiu-baang. Liuz ninh maaih ziangh hoc maaih haaix zanc duqv jiu tong, ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv norm jiu-baang. Weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei en yiem naaiv norm jiu-baang. Ninh gorngv weic Tin-Hungh korv-lienh, longc Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo, bun jiu-baang, bun sienx nyei mienh yiem naaic. Weic naaiv ninh cingx daaih haih laengz zingh Tin-Hungh. Yiem da'5 yiemc oc, weic zuqc meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Weic zuqc mbuo buatc Baulo gorngv weic zuqc sienx Yesu nyei mienh caux Yesu juangc maengc ziangh. Weic naaiv haaix dauh dongh caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo horpc zuqc laengz zingh wuov dauh dongh maaih maengc caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, weic zuqc meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih yiem meih mbuo gorngv nyei waac caux meih mbuo maaih yietc zungv wuonh zaang. Naaiv norm jiu-baang maaih mienh maaih cong-mengh camv, maaih wuonh zaang camv. Weic zuqc naaiv norm zingh, naaiv norm jiu-baang se dongh benx yiem domh mungv nyei jiu-baang, maaih zingh nyeic longx, maaih wuonh zaang longx nyei. Mv baac naaic deix yietc zungv se yiem Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh mienh nyei ziangh maengc duqv nyei fai? Zeiz nyei, mbuo mouz laanh mienh maiv fih hnangv, mv baac mbuo horpc zuqc hoqc hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh mienh nyei ziangh maengc. Mbuo lomh nzoih caux jienv a'hneiv yaac caux jienv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv benx longx nyei fangx zeiv, longx nyei nyungc zeiv dongh Baulo sai-diex njaaux, ninh yaac duqv zoux nyungc zeiv bun taux Ko^lin^to jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, maaih haaix dauh benx nyungc zeiv bun taux meih, fai meih duqv zoux nyungc zeiv bun taux ganh dauh nyei fai gorngv meih laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh mienh nyei ziangh maengc? Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih yietc zungv wuonh zaang. Naaiv nyungc wuonh zaang dongh Ging-Sou gorngv taux, se mv zeiz dongh mbuo mingh kauv hoqc yiem domh horqc dorngh fai yiem baamh gen nyei wuonh zaang. Weic zuqc baamh gen nyei wuonh zaang maiv haih tengx mienh duqv njoux. Mv baac naaiv nyungc wuonh zaang se yiem dongh Tin-Hungh hiuv duqv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang 26 yiemc gorngv, Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Baamh gen lungh ndiev mienh lorz wuonh zaang. Baamh gen nyei wuonh zaang maiv haih tiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh, dorh duqv mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei lingh wuonh, dongh hiuv duqv Ziouv Yesu naaiv gauh longc jienv jiex nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Mbuo oix maaih wuonh zaang nyei mienh oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Se gorngv ih hnoi meih oix maaih wuonh zaang hnangv Ging-Sou gorngv njaaux nyei, mbuo oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih yiem meih mbuo gorngv nyei waac caux meih mbuo maaih nyei yietc zungv wuonh zaang. Weic naaiv mbuo gorngv nyei waac caux mbuo maaih nyei wuonh zaang se yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv Yesu tengx mbuo haih hiuv duqv taux mbuo nyei ziangh maengc qiemx zuqc ninh hnangv haaix. Baulo jiez gorn laengz zingh Tin-Hungh weic jiu-baang. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei oix zuqc jiez gorn hoqc hiuv laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh mienh nyei ziangh maengc, lengc jeiv dongh Giduc mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Da'nyeic, mbuo sienx liuz fai duqv zipv fuqv nyei mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic Singx Lingh zoux nyei gong. Se gorngv mbuo mangc yiem da'7 taux da'8 gorngv, Weic naaiv meih mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, Meih mbuo maiv caa Singx Lingh ceix bun nyei yietc nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc nqemh fai zuqc daanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo bun mbuo hiuv taux gorngv oix zuqc weic Singx Lingh laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh ziux goux mbuo nyei sienx fim, dorh mbuo, beu jienv mbuo, gunv jienv mbuo, zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv meih mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov zanc. Weic naaiv taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov zanc, mbuo dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, Baulo hnangv naaiv gorngv mbuox Giduc mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, yaac mv zeiz daan weic ninh mbuo yiem naaic Ko^lin^to hnangv, mv baac weic mbuo ih jaax hnoi dongh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo oix zuqc weic Singx Lingh laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh tengx mbuo ziux goux mbuo nyei sienx fim dorh mbuo, weic zuqc Singx Lingh tengx mbuo bun mbuo maiv caa Singx Lingh nyei yietc nyungc zingh nyeic, dongh mbuo zuov taux Yesu daaih nyei hnoi. Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv deix jauv, weic haaix diuc Baulo duqv gorngv taux naaiv deix jauv? Se gorngv gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic nor, se gorngv mbuo mangc jienv mingh taux 12 zaang, 13 zaang, 14 zaang, duqv mangc taux muonc taux wuov, mbuo aengx gauh gorngv muonc taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Weic naaiv naaiv norm jiu-baang se maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic camv haic yiem naaiv norm jiu-baang weic ceix jiu-baang hlo faaux. Weic naaiv Baulo cingx daaih jiez gorn gorngv, naaiv norm jiu-baang maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic, fai ninh mbuo qiemx longc haih ceix jiu-baang nyei jauv. Singx Lingh ceix fuqv naaic mbuo maiv caa yietc nyungc zingh nyeic, dongh bun jiu-baang hlo faaux, dongh haih tengx jiu-baang hlo faaux. Maiv gunv maaih mienh njaaux nyei jauv benx fin-saeng fai njaaux leiz nyei mienh, haih ceix jiu-baang nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv zingh nyeic, Ko^lin^to Zingh jiu-baang maiv caa haaix nyungc. Weic naaiv bun cing gorngv, Tin-Hungh nyei jiu-baang maiv gunv yiem haaix norm dorngx, Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh nyei zingh nyeic yiem njiec jiu-baang nyei mienh muoz-doic. Norm-norm jiu-baang maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic, gaux duqv ceix wuov norm jiu-baang haih hlo faaux. Ko^lin^to Zingh jiu-baang Tin-Hungh bun maaih zingh nyeic gaux ceix naaiv norm Ko^lin^to jiu-baang haih hlo faaux daaih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac maaih zingh nyeic yiem norm-norm jiu-baang, yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv daan Iu-Mienh jiu-baang hnangv, mv baac yiem lungh ndiev naaiv haih fingx mienh yaac fih hnangv. Se gorngv benx dongh Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic bun taux norm-norm jiu-baang, weic haih ceix wuov jiu-baang hlo faaux, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic meih nyei fai? Mbuo horpc zuqc laengz zingh dongh mbuo maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic yiem jiu-baang gu'nyuoz, dongh zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. Oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Yiem da'betv yiemc, Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc daanh. Naaiv se Singx Lingh nyei gong, dongh Tin-Hungh paaiv bun daaih yiem jiu-baang, tengx jiu-baang, oix bun sienx nyei mienh sienx duqv wuonv taux setv mueiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih hnangv nor haih sienx duqv wuonv taux setv mueiz? Se gorngv Singx Lingh maiv caux meih, maiv bun qaqv meih, maiv dorh jienv meih mingh, maiv dorh jienv jiu-baang, Singx Lingh maiv tengx mbuo sienx nyei mienh, mbuo maiv haih sienx duqv taux setv mueiz. Mbuo sienx daaih domh jauv domh jung mbuo haih leih yaac guangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Singx Lingh caux jienv dorh jienv, mbuo haih sienx duqv taux setv mueiz, sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, mbuo yaac mv zuqc daanh. Naaiv se Singx Lingh tengx korv-lienh dorh jienv jiu-baang, dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se Singx Lingh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Singx Lingh oix zoux gong yiem meih nyei ziangh maengc, yiem yie nyei ziangh maengc, yiem dauh dauh mienh, dongh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, dongh nyiemc zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Singx Lingh oix zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, oix tengx mbuo, oix bun zingh nyeic dongh mbuo qiemx zuqc longc ceix mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh oix bun zingh nyeic yiem jiu-baang weic longc ceix jiu-baang. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo ih jaax hnoi fai ih zanc mbuo yiem njiec nyei jiu-baang se hnangv haaix, jiu-baang hlo, jiu-baang faix, maiv longc jienv. Mv baac maiv gunv hlo fai faix, Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung nyei jiu-baang, Tin-Hungh bun zingh nyeic, dongh qiemx longc ceix jiu-baang nyei zingh nyeic yiem norm-norm jiu-baang. Weic naaiv mbuo cingx daaih weic Singx Lingh laengz zingh Tin-Hungh, liuz longc Singx Lingh nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang, ceix jiu-baang dongh mbuo gapv jienv zoux leiz-baaix, gapv jienv fu-sux Tin-Hungh yiem nyei jiu-baang. Naaiv se Baulo orn hnyouv Giduc mienh yiem Ko^lin^to jiu-baang. Maiv daan Ko^lin^to jiu-baang hnangv. Yie sienx gorngv naaiv yiemc Ging-Sou yaac oix tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang fih hnangv nyei, bun mbuo oix zuqc weic Singx Lingh laengz zingh Tin-Hungh, dongh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, bun mbuo longc nyei zingh nyeic weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Setv mueiz, Baulo sai-diex nuqv jienv aengx gorngv yiem da'9 yiemc gorngv, weic ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ninh hnamv taux Ziouv Yesu Giduc. Da'9 yiemc gorngv, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh se kaux duqv wuonv. Mbuo nyei Tin-Hungh se maiv ngongh baeqc. Mbuo nyei Tin-Hungh se maiv mbungh mbienv. Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix oix zuqc zoux ziangx. Tin-Hungh gorngv daaih nyei waac yaac za'gengh cuotv daaih doix jienv ninh gorngv nyei waac. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo horpc zuqc weic ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix diuc oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh? Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Baulo hnangv naaiv gorngv heuc meih, gorngv taux sienx nyei mienh yiem Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh muoz. Yaac fih hnangv nyei gorngv taux meih caux yie, fai dongh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh heuc meih caux yie, dongh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, heuc daaih weic haaix diuc? Weic caux ninh nyei Dorn maaih jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Baulo gorngv taux naaiv maaih jiu tong? Se gorngv mbuo hnamv taux nzuonx gorn taux tin deic douh nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Aa^ndam dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh zeix ninh daaih, caux Tin-Hungh duqv jiu tong yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc. Liuz nqa'haav ninh zoux zuiz, ninh maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih bun ninh caux Tin-Hungh duqv bun nqoi weic zuqc Saadaan hoic liuz, baamh mienh cingx daaih maiv duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Weic naaiv Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh dingc daaih, bun dorh baamh mienh nzuonx daaih caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh longc Yesu Giduc bun meih caux yie caux Tin-Hungh aengx duqv jiu tong yietc nzunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu tong maaih eix leiz longx haic. Jiu tong mv zeiz daan gorngv waac. Jiu tong bun cing mbuo nyei maengc aengx nzuonx daaih borqv jienv caux Tin-Hungh. Jiu tong bun cing mbuo aengx caux Yesu juangc maengc ziangh, aengx caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'5 yiemc mingh taux da'7 hnangv naaiv gorngv, Naaiv se yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex nyei waac ziouc zunh mbuox meih mbuo. Ninh gorngv, Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyei se jiu tong nyei eix leiz. Jiu tong nyei eix leiz se dongh Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Bun cing se gorngv mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh, bun cing Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Bun cing dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz bieqc taux baamh gen, bieqc taux baamh mienh nyei ziangh maengc bun mienh maaih zuiz. Liuz se gorngv mbuo duqv jiu tong caux Tin-Hungh, bun cing naaiv norm zuiz Tin-Hungh longc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yietc zungv zuiz. Maiv maaih haaix nyungc zengc nzaaux nzengc nyungc-nyungc zuiz yiem mbuo zoux nyei fai yiem Aa^ndam benx daaih nyei zuiz. Naaiv se jiu tong, dongh Tin-Hungh gorngv taux nyei jiu tong. Jiu tong se zoix yungz daaih nyei jauv. Gorngv taux se jiu-baang dongh duqv caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Yo^han yaac nuqv jienv gorngv taux naaiv norm jiu tong. Baulo yaac gorngv taux naaiv norm jiu tong se juangc norm jiu tong, se dongh Aa^ndam zoux bun mienh fai baamh gen lungh ndiev mienh maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Ziouv Yesu cingx dorh mbuo aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih hnangv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ganh heuc meih, heuc yie nzuonx daaih caux ninh aengx maaih jiu tong, longc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv bun cing se gorngv ih hnoi meih caux Tin-Hungh jiu tong, bun cing meih caux Tin-Hungh yiem, dongh yiem njang nyei dorngx, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Bun cing gorngv Giduc nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh nyei jiu-baang oix zuqc maaih maengc yiem njang nyei jauv. Haaix dauh gorngv sienx liuz Tin-Hungh caux maaih loz-maengc caux yangh hmuangx nyei jauv, bun cing wuov dauh gorngv-baeqc, bun cing wuov dauh maiv zeiz gorngv zien, fai bun cing wuov dauh maiv bieqc hnyouv taux zoix yungz daaih nyei jauv, bun cing wuov dauh wuov laanh mienh maiv hiuv duqv jiu tong nyei eix leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh, bun cing Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei wuonh zaangh. Mv zeiz dongh meih kauv hoqc sou hlang nyei wuonh zaangh. Mv baac naaiv nyungc wuonh zaangh se hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Ziouv Yesu se njoux meih, njoux yie, yie zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu, longc Ziouv Yesu tengx meih tengx yie duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Ih hnoi maaih nyei fai? Se gorngv haaix dauh nyei ziangh maengc dongh haiz leih go Tin-Hungh, maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, maaih haaix dauh oix za'gengh nzuonx daaih caux Ziouv Yesu jiu tong, bun meih yiem meih nyei hnyouv daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz yie oix dorh meih daux gaux oc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ziouv Yesu bun yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Yie mbuo laengz zingh meih, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih longc Ziouv Yesu tengx yie mbuo nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh. Se gorngv ih hnoi haaix dauh yiem hnyouv daux gaux caux meih, meih hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv se hnangv haaix. Tov meih muangx yaac dau ninh mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih caux meih duqv jiu tong, hnangv Ging-Sou njaaux yaac gorngv nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu bieqc daaih yiem yie mbuo hnyouv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh weic Singx Lingh, dongh bun yie mbuo haih sienx duqv wuonv taux Yesu daaih nyei hnoi. Laengz zingh Singx Lingh dongh tengx yie mbuo nzaaux yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo nyei ziangh maengc, fioux yie mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih maiv zuqc daanh. Ziouv aac, laengz zingh meih weic Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen liepc jiu-baang, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen bangc jiu-baang hlo faaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh weic jiu-baang, dongh Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, dongh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, dongh maaih Giduc mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, caux Yesu juangc maengc nyei mienh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv deix yietc zungv norm-norm Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh caux Yesu juangc maengc nyei jiu-baang, haih maaih wuonh zaang caux gorngv nyei waac ei jienv Tin-Hungh ceix fuqv, bun jiu-baang haih hlo faaux, bun jiu-baang nqoi hiaangx ziangh biouv gitv, haih tengx duqv mienh sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo mienh muoz-doic. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Mbuo aengx manc-manc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.